Carnaval toda la vida. Sí, en breves, con carpeta. Ya llega la comparsa muy conocida en el mundo entero, recorriendo los barrios con la alegría de los burgueros. Llega con este ritmo de mundo. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo andan? Una nueva edición de Con Carpeta en esta pretemporada, se podría decir, que estamos largando con todos los compañeros. Hoy sí, al fin estamos completos. Falta el Guille, que en realidad se había ausentado él y había vuelto, pero hoy sí, y los titulares estamos todos. Está Gastón, está Nachito y está el Emi y Miguel que les habla. Recordarles ya de entrada, estamos transmitiendo a través de internet, a través del Facebook Con Carpeta y Con Carpeta Oficial. Se pueden hacer amigos, nos pueden dar el me gusta. Y está el link. Ahí está el link disponible para escucharnos, exacto. Tenemos también un mail para que nos manden mensajes y puedan ser leídos estos al aire. concarpeta@gmail.com. Arrancamos bien arriba. El cielo se ha despejado, incluso después de una tarde y un día entero lluvioso. Se despeja porque llegamos acá los hombres con carpeta, ¿o no? Vamos a dar paso entonces, sin más preámbulos, a mi querido amigo Ignacio Díaz, que nos trae sus buenas noticias. Miguel, ¿cómo estás? ¿Cómo andás, Nachito? Bien, lo del clima no tuve nada que ver, ¿eh? ¿No? No. ¿No tenés ninguna influencia sobre eso? No todavía. ¿No estás con la maquinita? No todavía, me dedico a otras cosas más importantes. Ah, sí, por ejemplo, un trabajo de producción e investigación tremendo. Sí. Ya me estuviste adelantando unos piques Sí. de lo que va a ser tu columna hoy. Vamos a tener 3 noticias, ¿sí? Como Tres todos los días, noticias en principio serían. a las cuales buscan darle, teñir nuestra vida con un poquito de optimismo. Sí, es la idea. Pero además, hoy agregamos un desafío, y esto Emi y Gastón no lo saben. Un desafío nuevo nos hemos planteado con Nacho en cuanto a la producción de su columna. Contanos un poquito, a ver si... Y la idea es que ahora cada buena noticia venga acompañada de una buena canción que a su vez toque el tema que se está tratando, ¿no? Que haga referencia de obviamente alguna con manera. la ayuda de Roger, nuestro Sí. hombre maravilla, ¿no? Claro, recordarles que estamos transmitiendo una vez más Desde Green Sounds Desde Uruguay. Green Sounds. Y obviamente con la ayuda de Miguel, que está que resuelve todo también, ¿no? No. Estamos, como siempre, dando una mano a todos los compañeros, ya que yo no tengo ninguna columna en particular, o sea, no tengo que... Bueno, si producir querés ya ahora. nos Ahora. metemos en el tema para no perder más Dale, tiempo. dale, que vamos a darle. Hoy más que nunca es oro. Hoy sí. Bueno, te cuento que crearon una muñeca una Barbie, digamos, hablando mal y pronto, que no sea la marca, ¿no? Ajá, una muñeca Ahí de va. juguete. Que apela a la realidad, ¿no? Una muñeca con, entre otras cosas, estrías, celulitis y cicatrices, ese tipo de cosas. Pero ¿cuántos años tendría esa...? ¿La muñeca? Sí, Tendría es una unas mujer. 19 años. Ah, mirá. Pero bueno, Pero está... son problemas de las mujeres. ¿Y cómo se diseñó esto? Bueno, rompiendo con el concepto de las Barbies platinadas con figuras delgadas a la que acostumbran las niñas, la muñeca Lamily fue creada imperfecta según los estándares de belleza actuales, ¿verdad? Ah, Su creador, Nikolai Lam, se preguntó cómo se vería Barbie si tuviera las dimensiones de una mujer promedio. ajá. Y para ello utilizó el dato estadístico de que la mujer estadounidense promedio pesa 75,3 kilogramos y tiene una cintura de 95,2 centímetros. Ahí está, siempre tomando de referencia a la población de Estados Unidos. Claro, el tipo es americano. Perfecto. Y bueno, su resultado fue una muñeca más pequeña, más ancha y morena. Mirá, ¿y qué repercusiones tuvo eso? Y bueno, no salió al mercado todavía, ¿no? Todavía no salió. La Mili está casi pronta para salir al mercado y viene con un paquete de estampas de acné, lunares, celulitis y estrías que pueden aplicarse. Qué increíble. A mí me gustó Buenísimo. mucho esta noticia, la verdad, porque es algo que ya te están bombardeando desde niño, Tal ¿no? cual. Con la imagen. Los y estereotipos. condicionando muchas veces a las niñas, sobre todo, Sin duda. a pasarla mal. Si Y- sufrirán las mujeres por esto, por y estos bueno, temas vos de sabés que belleza, ¿no? ahora, como vamos a ver más adelante, el creador mismo había tenido problemas así. Con sus caderas anchas, piernas gruesas y cola redonda, va en contra del concepto de figura perfecta. Y según las palabras del mismo creador,
El mensaje que quiero enviar es que no es como te ves, lo que te haces es lo que te define. Dijo Lam, que también contó que se inspiró en su propia historia, ya que la pasó muy mal en la preparatoria, cuando, según él, realmente me preocupaba mucho por cómo me veía y no me sentía bien conmigo mismo. Fue la peor etapa de mi vida. Claro, seguramente debe haber sufrido mucho bullying. Este Sí, término bueno, está sí, de moda. sí, todo hace indicar que Acoso. sí. El paquete de accesorios, que incluso tiene un pasaporte con la opción de nombrar a la muñeca, cuesta $5,99 y estará disponible a partir de enero. Excelente, ya que se vienen las fiestas Sí. y que está de moda el comprar por internet. Sí. ¿Por qué no regalarle a tu hija una de estas Una nuevas muñeca muñecas? con medidas que se ven en todas las esquinas. Exacto. Perfecto, me encantó el mensaje. Está bueno. Otro mensaje bueno que tenemos para hoy. Bueno, la CNN tiene un especial de televisión anual en el que se presentan los que ellos consideran son los héroes del año. Ah, mirá. Donde hay 10 candidatos que ya son honrados recibiendo $50.000 en una ceremonia. Y el ganador que se elige recibe $250.000 más. Y el galardonado este año fue Penn Farthing, un ex marine británico que fundó una organización sin fines de lucro que junta a los soldados con sus perros de los que se hicieron cargo durante el servicio, ¿no? ¿Cómo? Los perros, pero ¿cómo es? O sea, los militares tenían perros para ir por ahí. O según los dijo el mismo encontraban durante Penn, la guerra. no hay un lazo más fuerte que el que se forma entre un hombre y un perro durante la guerra. Imagínate las condiciones de ambos. Imagínate las de el hombre que va a la guerra, ¿no? Sí, Y sí. de repente es Lejos de su familia, lejos sin de familia, su vida, seres queridos, rodeado de poco que hacer, violencia. y lo poco que tiene que hacer no debe ser nada lindo, ¿no? Vive en la constante línea entre la vida y la muerte. Y los perros abandonados de esos lugares donde ellos están, seguramente también están en las peores condiciones, porque son Sí, lugares generalmente con bombardeos, Sí, claro. violencia. Como que se priorizan otras cosas antes que los perros, seguramente. Seguramente. Bueno, su historia comienza en 2006, cuando luego de ayudar a separar una pelea de perros en Nowzad, Afganistán, notó que uno de esos perros que había separado lo había seguido hasta la base. Rápidamente se hicieron amigos y Penn Farthing lo nombró Nowzad en honor a su ciudad. Al año siguiente, como resultado de una complicadísima lucha para llevar a su amigo, que Sí. obviamente 1000 trabas le iban a haber puesto, ¿no? Para llevar a desde claro. las diplomáticas hasta los trámites que hay que hacer. Sí, claro. Subirlo al helicóptero con todos los militares ahí, un perro ahí. Bueno, le costó mucho llegar a su amigo a su Inglaterra natal y fundó la ONG Nowzad Dogs para ayudar a otros soldados cuya vida haya sido cambiada por el afecto canino Le puso el a nombre llevar a del- sus amigos a su casa. El nombre del perro le puso. Ahí va, sí. Mirá, y ya ha tomado, me imagino, enorme repercusión antes de que sea Claro, nombrado sí, sí. héroe. El tipo ya 650 perros reunió 650. con excombatientes. 650 soldados se hicieron amigos de perros durante la guerra. Y Mucho no, más, esos son ¿no? solo los que él Solo los ayudó. que reunió. Ah, pero uno imaginaría que no mucho menos en realidad. Sí, nunca bueno, me es que imaginé. parece que es más usual de lo que Sí. parece. Yo cuando lo vi también me pareció medio raro, pero... Y el tipo dijo, hablando de mi propia experiencia, el perro al que cuidaba era lo único que me salvaba del estrés del conflicto armado. Y esta ONG no solo reúne perros y también gatos con sus dueños, sino que también tiene una activa participación vacunando contra la rabia en lugares de condiciones sanitarias muy complicadas por la guerra, como decíamos Claro. antes. Da una mano completita por todos lados, ¿no? En Seguro. todo sentido. Sí. No solo reuniéndolo a los. Y bueno, un reconocimiento muy importante ese que le dieron. Bueno, vos que sos un amante y un defensor de los animales. Y sí, para que destaque un soldado aparte también Es verdad. era bastante complicado. Muchos Pero me se pareció que preguntan, lo que ¿un hace, soldado? a pesar de ser un soldado, fue algo muy importante, muy Está bueno. bien, está bien. Y la tercera, esta va dedicada para Emiliano, que sabemos que es el especialista deportivo. No lo estamos escuchando mucho hoy, Emiliano. No, estaba callado esperando mi momento, la verdad, pero... Está bien. No sé si escucharon en una producción constante el tecleo. El tecleo frenético es sí. que nuestros compañeros están no produciendo paran. para ustedes allá. No paran. Están con el minuto a minuto del mundo. Gastón redes dijeron sociales. que hoy vino terrible. Las No, redes no. sociales. Las redes sociales. Muchas sí. redes sociales. Sí, recordarlas otra vez ya que estamos. En Con Facebook. carpeta al Facebook, con carpeta oficial. Y a través del mail se pueden comunicar también con nosotros. Con carpeta@gmail.com. Exacto. Vamos Bueno, a estar como leyendo sus decíamos, mensajes. dedicado para Emiliano, esta tiene que ver con el deporte.
Y como a modo de introducción, obviamente ustedes ya saben que la crisis en algunos puntos de Europa está fea de verdad, sobre todo en España, donde lamentablemente hay muchas familias que no pasan por un buen momento. Y tal es el caso de Carmen Martínez Ayuso, una anciana de 85 años del barrio madrileño de Vallecas, que estaba por quedarse en la calle luego de perder su hogar de más de 50 años, y la razón es un aval que la doña Carmen le prestó a su hijo ante un particular, ¿no? Una deuda a la que salió de garantía. Sí, y la quedó. Y las reacciones no se han hecho esperar, y rápidamente el club de fútbol del barrio de la doña, el Rayo Vallecano, a través de su entrenador, Paco Gemes, el colega, ¿no? Conocido, un gran entrenador además. Manifestó que van a ayudar a la señora, dijo, vamos a ayudar a esa señora que con 85 años perdió su casa. El club va a ayudar y también abriremos un canal de ayuda. Bien. Y el esfuerzo del entrenador y los jugadores también del Rayo, sumado con la ayuda recibida por hinchas del equipo de Vallecas, que se conmovieron y se sumaron a esta cruzada impulsada por su club, logrará conseguir un hogar para que doña Carmen pueda vivir dignamente. Qué grande, el Rayo. El Rayo Vallecano. ¿Qué me decís vos, muy que sos hincha del Real? No, es simpatizante de Real, en realidad. Bueno. El Rayo Vallecano también es de Madrid, Sí, pero por es uno de eso. los equipos más humildes. Bueno, así que justamente era lo que íbamos a decir ahora, ¿no? Que este hecho conmovedor es mucho más destacable teniendo en cuenta que el Rayo Vallecano es uno de los clubes, como bien decía Emiliano, más humildes de la primera división española, con un presupuesto que es un mínimo porcentaje comparado, por ejemplo, Claro. con su vecino de ciudad del Real Madrid, el todopoderoso, ¿no? Sin duda muy destacable. Imagínate con el sueldo de Cristiano cuántas Carmen podrían salvar. Sí, ¿no? Con Pero bueno. un día nomás. Otras ni un prioridades, sueldo. otras prioridades. Tal cual, tal cual. Recordarles que estamos con el desafío de la canción y la noticia. Y estamos escuchando como un rayo de escape, que Sí. es una canción que aparte fue escrita para este mismo club, ¿no? Exacto. ¿Puedo mandar un aviso? Escape suspendió el toque que había el viernes. Qué lástima, sí? ¿no? Sí. Pero se va a hacer. No, suspendido. Nada. Se van a devolver las entradas, la plata de las entradas. Bueno, para No, todos sí. aquellos que no pudieron escuchar a Escape, Qué entonces lástima. les tirábamos un temita. Ya que están, ¿no? Y bueno, Por lo esta menos. noticia que le da un poco de razón a aquellos que dicen que los más humildes son muchas veces, veces los los más más, generosos sí. o solidarios, ¿no? Tal cual. Vaya el saludo para el Rayo y para su parcialidad. Tal cual, tal cual. No, quería recordar cuando estaba con lo de la canción, invitar a la audiencia a certificar estas asociaciones y buscarlas también. Claro que Primero sí. buscarlas y después, Tuvimos Mi Perro Dinamita de los Redondos, Claro, que con el- obviamente el vínculo del perro el y doble. de la dinamita, Sí, ¿no? sí, Un genial. vínculo terrible. Sí, y sí. tuvimos Fat Bottoms Girl de Queen De en Queen. la de la muñeca. muñeca, perfecto. No sé si ya tenemos tiempo para una cortita más o si ya nos tenemos que ir. Yo diría que no que tenemos tiempo. Que no, bueno. Pero no hay tiempo. bueno, recordarles que, porque son las 19:23 del Estamos 24 pasados, de estamos noviembre de Del 2014, 2014, ¿verdad? Creo que sí. Sí. Estamos transmitiendo en Montevideo, Creo. ¿sí? Por internet, acá en los estudios de Green Sounds, que vemos que se ha despejado el tiempo, el clima está mucho más lindo. Bueno, entonces... Vuelve por el mi parte, reggae a nuestros oídos y vamos a dar paso a la pausa y a la columna deportiva que viene en el segundo bloque con Emiliano. ¿Te quedás? ¿Me invitás? Te invito. Tenemos Me la quedo. presencia también del Nani Nani de las Bobos, que misionero. seguramente se esté acercando en la En la una parte semana de- muy especial para el hincha de sí, Goes. en la parte del básquet. Ya ampliaremos. Ya volvemos. Antes los dejamos con un tema de Double Joint, Jaro. Aro nació 3 veces, la cuna de un tiempo en medio del mar. Aro inventó los meses, solo buscar en la realidad. No puede ver la culpa, se esconde difusa en tu sociedad. El camino largado, da la mirada, no está tan mal. Mirarla no está tan mal. Claro.
volvemos, segundo bloque de Con Carpeta. Vamos a dar paso a los deportes, pero no sin antes mencionar que estuvo tocando Double Joint, esta banda Doble Seda que estuvo sonando recién, una banda amiga. Tuvo su debut hace poco. Tocaron en el Latino, sí, el sábado. Pude estar ahí, la verdad. ¿Cómo estuvo? Muy lindo, muy ¿Sí? lindo ver a esta gente, estos locos lindos tocando. Mucho nervio, Por me primera imagino. vez los pude ver en vivo y la verdad que no me decepcioné para nada. Hacen muy buena música, la verdad. Una gran producción del Double Joint, el Doble Seda. Uno de los integrantes es nuestro Nuestro productor productor estrella. Roger en la batería, Sí, ¿no? señor. El Mosca con una destacadísima Joaquín Mosca. labor en guitarra y Marcel. voz. Después guitarra el Jody, Ahí va bajo Rodrigo Marcel y estuvo en Marcel tecla Raus. el Taza. El Taza que no sé su nombre. No, todavía no. Bueno, Bueno, le damos paso entonces al deporte. Se pone deportiva la cosa, las pelotas a la cancha. Emiliano Fiorentín. Entonces nos metemos en el deporte, como dijimos, con tu compañía, Nacho, quédate cerca nomás. Bueno, a ver si aprende algo, ¿no? Del periodista. No, él siempre nos tira algún pique. si estoy tomando apuntes constantemente de lo que hacemos. Ya sé que sí. Estamos entonces de lleno con el campeonato uruguayo. Permiso, yo me voy a recostar en mi trono. Cómo no, tranquilo nomás. Un campeonato uruguayo que, bueno, en la apertura por lo menos ya está definido el campeón, pero resta definir la última fecha a ver cómo quedan los equipos de cara a la tabla anual. Nacional, comenzamos por el sábado, ¿verdad? Nacional volvió a ganar, demostrando un buen fútbol. Esta vez fue 4-1 ante Juventud, que de hecho el equipo pedrense comenzó ganando el partido y Nacional no pudo dar Un vuelta. partido que dicen fue complicado. Para Nacional yo no lo pude ver. Sí, lo estuvimos viendo y arrancó complicado. De hecho, Juventud anotó el gol y tuvo un par de chances más que, por suerte, tanto Munúa como la defensa supieron solventar. Pero luego rápidamente apareció Iván Alonso, goleador del campeonato, 14 goles en 14 fechas. Una bestialidad. Un animal, un gol por partido y de la mano también algunas pinceladas de Recoba cuando tuvo su chance, ¿verdad? Sus minutos. Nacional lo pudo dar vuelta y fue 4-1 con 2 goles de Alonso. El primero polémico, la verdad, por cuanto a la posición. ¿Otra vez? Sí, bueno, el Nacional. No le voy a buscar la cosas boca, así. no le voy a buscar la boca. Emiliano. Y después el resto de los goles los convirtió Pereiro y Henry Jiménez, ¿verdad? Bien. Que volvió a anotar. Lo que destacamos entonces es que Nacional sacó 14 puntos de ventaja 14. a Peñarol, A Peñarol. Y 10 a 10 Racing. a Racing que se asegura el segundo lugar, ¿no? De Sí. la apertura. Sí, se asegura el segundo lugar, pero esta vez cayó frente a River. Un River de gran fútbol, como siempre el desplegado por el equipo de Almada. 2-0 fue esta vez, el gol de Techera, la verdad que fue un golazo. Este chiquito, muy rápido, ¿verdad? Cristian Y el Techera. Rayo Rodríguez, el Y otro, el ¿no? Rayo Rodríguez que entró por Santos, me parece, la lesión y Ahí va. pudo convertir el gol. Bien. Así que River, como siempre, demostrando su buen fútbol, que esta vez lo deja cuarto en el torneo, con los mismos puntos que Peñarol. Pero fue siempre está tercero. ahí, ¿no? También tuvo la participación en la Sudamericana, que eso le quitó un poco de trascendencia, ¿verdad? Sí, tengo noticias sobre los técnicos. Porque Almada sonaba para defensor. El run run. Al parecer está casi abrochado el Está pasaje. cerca, sí. De Guillermo De Almada. Guillermo Almada para la clausura en Defensores. Parecería que sí, entonces después de Se la baja quedaría sin de técnico. Curuchet, se queda sin técnico River, pero Defensor adquiere un gran entrenador. Que igual le deben plata en River Almada, le deben 3 Es por meses de eso. sueldo. Creo Ay, que eso pesa. eso facilitaría la salida de Sí, Almada. sí. Pero bueno, un River que viene haciendo otra vez una buena campaña, que ya jugó copas internacionales. Y que siempre se arregla con poco Almada aparte, ¿no? Sí, pero además Almada era el que le había puesto la impronta futbolística a River. O sea, Sí. vamos a ver qué pasa ahora. Destacamos eso siempre, ¿no? Que no importaran los nombres, Almada mantiene su filosofía y puede hacer jugar, aparte de bien a River, Sí. con victorias. Eso Claro, es importante, ¿no? claro. Entonces, bueno, River, como dijimos, cerró cuarto esta apertura, falta una fecha. Tiene los mismos puntos que Peñarol, que está tercero, así que veremos cómo Y termina. ¿Qué pasó entonces con Peñarol? Por ese lado, Peñarol, que de la mano de Paolo Montero nuevamente en este interinato, ¿verdad? Vuelve a ganar, esta vez 2-1 de atrás, dándole Difícil vuelta al también partido ese, ¿no? a Fénix en el Parque Viera. Peñarol no había logrado puntos cuando había salido del Centenario. Es verdad. Entonces estamos acostumbrados a que le cuesta, ¿verdad? El A equipo dejar carbonero. puntos afuera. Exactamente. Y bueno, por suerte pudo darlo vuelta. Había comenzado lento el partido para Peñarol. La verdad que los cambios fueron determinantes. El ingreso de Sí. Hernán Novik. Tuvo aciertos Montero mismo Exacto. durante el partido después. Sí, la verdad que por más de que el partido se planteó complicado, con los cambios pudo revertir la situación. Y tanto Stoyanov, que le aportaron velocidad al equipo, aparte de la que ya tenía Jonathan Rodríguez, y Hernán Novik, que entró con una dinámica diferente,
a marcar los tiempos del juego, ¿verdad? El jugador de póker, Marnovic. El jugador del póker, ¿verdad? El hijo del empresario que... Y Peñarol entonces, que ahora gana 2 partidos seguidos, ¿cómo lo ves a Montero? ¿Tiene chances de seguir? Sí, yo creo que tiene chances, pero va a depender tanto de las elecciones, que si gana el favorito que es Damiani, intentaría por supuesto traer a Diego Aguirre, que Parece complicado igual. aunque es complicado, es más también una promesa de elección. Ajá. Va a ser difícil que Damiani no gane y va a ser difícil que no lo quiera traer a Aguirre, ¿verdad? Claro. El favorito de las encuestas y de los hinchas. Escuché que para, creo que es septiembre de 2000 del año que viene, estaría pronto el estadio. Sí, para septiembre de 2015 es la Septiembre, idea ¿no? inaugurarlo. El 28 de septiembre, justamente, aniversario de Peñarol, es la idea inaugurar este estadio donde Damiani, bueno, prometió buscar ganar la Copa Libertadores. Promete y promete, Damián. Veremos si se da. En tiempo de elecciones siempre es fácil Se hablar, están ¿no? sumando los pendientes por ahora, pero bueno, esperemos que cumpla. Sí, Y bueno, Peñarol entonces, como cerrando un poco, se mantiene con Montero ahí ganando estos 2 últimos partidos, en el tercer lugar de la tabla de posiciones, y vamos a ver cómo cierra de cara a la próxima fecha. Cerramos con los resultados de la fecha entera, ¿verdad? El resto de los partidos que no tocamos. Bien, Atenas con Sudamérica empataron 0-0 el viernes por la noche, mientras salíamos en vivo con Carpeta. Wanderers y Defensor Sporting empataron 1-1. De Defensor Sporting, bueno, lo mismo, ¿no? Se fue Curuchet, suena Almada fuerte, probablemente termine arreglando. Y veremos, pues Defensor Sporting está noveno, ahora en la tabla de posiciones. Acumula creo que 9 partidos sin ganar, 8 En un- partidos sin ganar. Exacto, algo sí, así. son 8 partidos sin ganar y está en ese pelotón de los del medio, ¿verdad? Pero bueno, complicado en el noveno puesto de cara a la tabla anual y al campeonato. Así que veremos cómo termina Defensor Sporting. Rentistas, que volvió de la mano de Fito Barán a lograr victoria y hacer una buena campaña. Le ganó a Cerro 3-1. Con un buen fútbol, como siempre, desplegado por los bichos colorados. Y destacar eso, ¿no? Un cuadro menor Sí. que sí que se puede, ¿no? Sí Por lo que la menos sufre. buscar la clasificación a la Copa de vuelta, como ya tuvo la Sudamericana. ¿Verdad? Danubio empató con el Tanque Sisley. Y Danubio no pudo demostrar este torneo lo mismo que había hecho el torneo anterior, ¿verdad? Sí, se le fue mucha gente también. No pudo, tal vez Solo a Defensor sol- le ganaron este campeonato Sí, prácticamente. sí, la verdad que tuvo 4 victorias Danubio y se mantiene en el puesto número 12º. O sea De que- 15, de 16. de 16. La verdad que está ahí, pero con los mismos puntos que el 13º, o sea que O sea, está está allí abajo, ¿verdad? Cerrando la tabla de clasificación prácticamente. Complicada para Danubio. Sí, a ver si revierte para clausura el técnico Leo Ramos, que viene de ser campeón uruguayo además. Sí, claro, es el vigente campeón. Exactamente. Cerrando justamente la fecha, ya habíamos mencionado la derrota del Racing, que bueno, el Racing esta vez no pudo, pero una notable campaña como siempre, a destacar la de la Riera. Y el otro partido que cerró la fecha fue Rampla Juniors con Tacuarembó. Qué lindo 1-1 partido. 1-1 terminó ese partido. Rampla y Tacuarembó están en el puesto 13º y 16º. De los que a fin de cerrando año Tacuarembó. pesan esos resultados. Y la verdad Tacuarembó de cara al descenso la tiene muy complicada, aunque suma doble, ¿verdad? Y juega con Nacional. Sí, La la que próxima viene. fecha sí. Vamos a dar entonces en la próxima fecha. Recordar que Iván Alonso sigue como goleador del torneo, ¿no? Sí. Difícil que lo alcancen, 14 goles en 14 fechas, un promedio notable del tricolor. La próxima fecha, Peñarol Racing, para definir ahí ese puesto, por más de que Racing ya lo tiene asegurado el segundo, Peñarol pelea con River el tercero, ¿verdad? Sí. Cerro y Fénix, Juventud Rentistas, Tacuarembó Nacional el domingo, Defensor Rampla, Sudamérica Wanderers, el Tanque Sisley Atenas y River Plate Danubio cierran con un gran partido, me parece, en la previa por lo menos. Muy bien, muy bien. Eso es todo del fútbol todo el uruguayo. nacional, ¿Qué sí, hacemos exactamente. ahora? ¿A dónde me llevas? Y vamos a Nos cruzar llevas. el charco, porque en Argentina se jugó un partido muy interesante. Sí. Racing, que volvió a liderar una tabla desde hacía más de 14 años que no dominaba, cuando fue campeón. El Exactamente. equipo de Mostaza, En el equipo de Mostaza. que a su vez hacía, cuando salió campeón, como 35 que no ganaba un título. Racing, que después de su buena historia por allá por los años 70 la tuvo complicada. Se han acostumbrado a sufrir. Y sí, un equipo muy sufrido Racing de Avellaneda, pero bueno, se le dio una victoria 1-0 ante River. Un River plagado de juveniles y suplentes pensando en la Copa Sudamericana. Claro. Pero también descuidó el campeonato local. Es siempre la disyuntiva, ¿verdad? Es complicado. ¿Qué hacer? La rotación a veces pesa y esta vez le pesó a River. Los juveniles no pudieron con un Racing de jugadores experientes como Milito, Claro. ¿verdad? 1-0 igual. 1-0, sí, un partido trabado. Ajustado. Exacto, y gol en contra de Ramiro Funes Mori, El mellizo. que supo meter varios goles de cabeza y salvar a River a veces. Esta vez no pudo y fue en contra, Qué ¿verdad? lástima.
Entonces Racing quedó como puntero, el Boca le ganó en el otro partido importante a Independiente, el otro de los clásicos del fútbol argentino, así que Racing se mantiene como puntero y veremos a falta de una fecha, queda? ¿Una nomás? de una fecha cómo termina el campeonato argentino. Bien, algo de básquetbol con Ignacio. No vino el Nani de la bus, se cohibió. No quiso salir, pero bueno, no hay mucho para decir de básquetbol. Falta una sola fecha para que termine el clasificatorio. Sí. Hoy juegan Hebraica Defensor Sporting, que no va a definir mucho ese partido, ya los dos están clasificados. Después tenemos un Sayago Olimpia que juegan hoy, que ese sí que está que arde porque es por el descenso, aunque ya están los dos en la rueda de descenso, digo, va a ser un punto que a fin de temporada va a pesar y mucho. Pesa. El gran partido de la jornada es sin dudas mañana cuando Goes y Aguada jueguen el clásico del básquetbol uruguayo, que aparte del condimento usual, Goes necesita ganar para clasificar. Sí o sí. Sí o sí. Porque sí o sí no, porque también juega la Reborges con Trubil. Sí. Que uno supone que perderá o no, porque está jugando la vida, pero están iguales. ¿Quién? La Reborges y Goes, por ese último lugar. La Reborges. Uno de los dos va a clasificar. Ahí va. Si uno pierde y el otro gana, el que gana clasifique. Si los dos pierden, juegan desempate, y si ganan los dos, jugarán desempate también. Ahí va. Eso es lo más importante de la Superliga. Muy bien, creo que Emi, ¿viste a Suárez? ¿Qué me decís? 7 partidos con el Barcelona, 0 gol. Sí, te iba justamente a comentar eso. Estuvimos viendo los partidos del fútbol español. El Real Madrid se mantiene como puntero, volvió a golear esta vez, pero por su parte Barcelona también goleó con gran fútbol, pero el protagonista fue Messi, ¿verdad? Lionel. Messi anotó un hat-trick, 3 goles, se llevó el balón y superó el récord de Telmo Zarra, que lo venía persiguiendo hace varios partidos ya. Sí. Era lógico que Tarde o estando temprano. a un gol, tarde o Se temprano va. lo iba a empatar y a pasar. Lo hizo esta vez ante el Sevilla, un gran rival, pero no fue comparación. Sevilla que viene bien en la tabla además, creo que. Exacto, sí, pero a Sevilla siempre el Real Madrid y el Barcelona le sacan su ventaja igual, Sí, ¿verdad? claro. Considerando igual con este récord de Messi que cuántos años le quedarán por jugar todavía, ¿no? A Lionel. La verdad que Sí, sí. Los que quiera. Lo va a estirar seguramente y mucho el récord. Era solamente, como decíamos, esperar nomás a que lo pase y bueno, ver en cuánto deja la marca él, ¿no? Porque sabemos que es el que lo va a lograr, el récord y el que va a dejar su marca. Perfecto. Vamos a cerrar entonces el panorama deportivo. ¿o Justamente, tenés algo y con lo de Suárez te quería comentar que Ah, bueno. pudo anotar esta vez, el protagonista fue Messi, pero sí volvió a dar una asistencia es verdad. muy importante. Se tomó el tiempo, lo miró, lo vio llegar al compañero Rakitic y le puso un centro en la cabeza para que el croata pudiera anotar su gol. más? Sigue asistiendo entonces. Exacto, se destaca justamente la actuación por las asistencias. Muy solidario el depredador. Sí, lo nombraron como egoísta antes, pero no, la verdad que solidario Suárez. Bien de bien. Está en las gateras ya Gastón, que viene a ofrecernos la segunda parte de su informe que está subido en el Facebook con carpeta oficial, Incluso con entrevistas, puede ser. con entrevistas a precandidatos a la A un la diputado de presidencia, la ¿sí? República. Y electo diputado, sí, Bueno, me señor. parece que se nos está yendo de las manos esto. La verdad, este muchacho, si bien estaba en duda en su momento, Hemos creado un monstruo. uy, ya lo dijeron los raperos españoles. Y bueno, ahora se vendrá entonces la segunda parte del informe de la contaminación de las aguas. Nada. ¿En dónde era? Disculpame, En Gastón. Balizas. En Baliz. Y Laguna de Castillo, ¿no? También. Nos vamos con La Isla, otra banda amiga acá de Green Sounds y de nosotros, un poco de rap uruguayo con 2 vasos de agua, uno de sus mejores hits. Perfecto. Cuando la gente con su mierda me salpica, este MC se sacrifica hasta lograrlo perfecto. Lanzo versos con efecto, ni un defecto en el dialecto, soy experto. Consumiendo rimas como inciensos, dejando MCs totalmente indefensos. Los llevo al descenso, cero chance cuando mi flow lance. No hay quien me alcance, no es extraño que me rompa el cráneo. Fabricando el mejor RAP del año, mientras me fumo un caño con el mayor tamaño del barrio. Todos los días del calendario, sin excepciones, la gente incita, la zona invita, siempre da pero también quita, explotando cabezas como dinamita. Esta es la rima infinita, nunca se debilita, ni aunque traigan kriptonita, la historia ya está escrita. La isla Club.
Con ustedes, el mejor músico de los últimos 130 años. Sí, vamos, dale, dale. Fue. ¡Ah, qué bueno! Sí. Con mucha fuerza vienen los pibes, dale. Volvemos al aire con carpeta, me agarró desprevenido. La falsa salida. El Roger. Vamos a dar sin más preámbulos porque hay muchísima información. Destacar que era otro tema de Double Joint, ¿sí? Nuestros amigos que algo me dice que van a estar dentro de poco acá con nosotros, como estuvieron los amigos de Jambo Dread la vez pasada tocando un poquito de reggae. Van a estar. Sí, señor. Mucho rock. Era Hendrix el tema. Hendrix el tema. Ahí está. Un muy lindo tema. Vamos a ver entonces. Paso a la columna de investigación. A la columna de la polémica. A la columna que revela los problemas de la sociedad, que destapa la grasera de nuestro Uruguay. Gastón, ¿cómo andás? ¿Cómo te va, Miguel? ¿Andás bien? Bien, ¿y vos? Bueno, hoy volvemos con mucha más información que la última vez. Venimos con respuesta, estuvimos en Balizas averiguando qué había sido eso, un video. Hemos colgado en las redes sociales un video de lo que era el agua en Balizas hace un mes. El arroyo de Balizas, el famoso arroyo de Balizas que desembocan en lo que son las playas de Balizas y de Cabo Polonio, ¿no? Yo pensé que había sido buscar casa para el verano. Sí. Bueno, yo te iba a preguntar, como le dijiste a tu madre que te ibas a investigar a Balizas, ¿te creyó? creyó? Uno es multifacético, ¿no? Ah. Y puede hacer varias cosas. Varias tareas. Sí, sí, aunque en realidad trajimos más información que casa de Balizas. Eso fue lo que pasó. Pero les comento, la soja transgénica y el sorgo de pradera artificial amenaza a las playas de Balizas y de Cabo Polonio. Recordemos un poco lo que estuvimos tocando la vez pasada, si te parece. Por supuesto, estuvimos hablando de la contaminación del agua a través de la soja transgénica y de algunas semillas utilizadas. Además, y la utilización de agrotóxicos. Claro, y la utilización de glifosato, de agrotóxicos. Les contamos a la gente que la DINAMA, la Dirección Nacional de Medio Ambiente, realiza un monitoreo continuo de las aguas del río Uruguay y del río de la Plata desde hace años, pero desconoce los resultados del monitoreo que llevó a cabo el LATU en los últimos 2 años. El proyecto Algas del LATU, de la Facultad de Ciencias y el Instituto Clemente Estable, tiene como objetivo elaborar las herramientas para la detección, monitoreo y predicción de floración de algas y cianobacterias nocivas en cursos de agua del río Uruguay, de todo el Uruguay. Simplificándolo, monitorea, se fija, a ver,
si estas algas, bacterias, pasan a ser nocivas para nuestra salud. Sí, de predicción, monitoreo y detección. De Además, hecho, hasta una manera de proseguir, ¿no? Después con el problema. El LATU destinó en este proyecto $175.000 y es dirigido por Silvia Bonilla y es financiado por la Agencia Nacional de Investigación e Innovación, la ANI, y cuenta con el apoyo de OCE y Dinama, brindando la información necesaria hídrica que ellos le pidan. El último estudio realizado casualmente en la Laguna de Castillos y Arroyo de Balizas, a donde estuvimos, fue en septiembre de este año, constatando un importante foco de floración de cianobacterias, que sin embargo las cianobacterias datan ya de 2012 en varias de las cuencas hidrográficas más importantes del país. Sí, quizás ahora hay más y eso se ha hecho las aguas nocivas. Se ha visto incrementado el nivel de las cianobacterias a tal pedido que los vecinos de Balizas pidieron que se hicieran los estudios correspondientes. Y se vieron desconcertados al encontrar 2 semanas más tarde 5.000 lisas, que es un tipo de pez, muertos. Ahí en la playa, en el arroyo. Plena playa de Balizas. Sí, la playa que todos conocemos. 5.000 lisas muertas. La facultad, discúlpame que estamos por acá. La facultad el Instituto de Investigaciones Pesqueras de la UDELAR, de la Facultad de Ciencias, constató que la toxicidad existe. Y se encontraron además rastros de glifosato en los peces. O sea que se confirma. Se confirma que la presencia del agrotóxico. Exactamente. Constatando la contaminación de parte agraria. Estuvimos en la reunión de los vecinos de Balizas. Hubo una reunión, se organizaron los vecinos ante esta llegada de las 5.000. Los vecinos, sí, muy atentos estuvieron. Y no ha habido muchos medios presentes, ¿no? No. Prácticamente podemos afirmar que el único medio presente era con carpeta. 2 medios presentes había. La Esteña estaba presente, le mandamos un saludo de acá porque ellos nos han pasado gran parte del informe, incluso el video que tenemos, de Castillo. El video que tenemos en el Facebook. Lo pasaron ellos, sí, y es un video con la explicación de todo. Perdóname que te haga un pequeño parate acá, nos preguntan por las redes sociales sobre la voz cascada del búho, nos dicen que parece Mostaza Merlo. Les informamos que la razón son los festejos del torneo clausura, ¿no? Del Club Montero, que ya aprovechamos para mandarle saludos, la felicitación a todos los ayer estuvimos buenos amigos y compañeros. Hasta largas horas de la noche, discúlpame. ¿Cómo pasan de festejo a festejo? Porque el viernes estuvo la fiesta también que la vendimos. La verdad que tanta alegría seguida me va a hacer mal. Pero bueno, vaya el saludo para todo el Montero y vamos por todo. La barriada está contenta. Vamos por todo. A pesar del DT, que muchas veces le ha pifiado, aún así este grupo sale adelante. Bueno. Cortamos entonces con el espacio del Montero y seguimos. Vamos a hablar de lo que pasó en la reunión. Sí. ¿No? De los vecinos de Barra de Balizas, la cual decidió denunciar este hecho de forma unánime, mostrando sus respectivas pruebas a los organismos relacionados, como Dinama, Ministerio de Salud Pública se sumó, porque los animales, digo. No me digas, cada uno fue con una lisa en las manos. Esto Mirá, ha sido. Acá está la evidencia. Ahí está, más o menos, sí. O con varias, porque seguro que fueron menos de 5.000 personas. Y también a la Junta Departamental de Rocha, ¿no? Mientras tanto, hace bastante poco publicaron en El País, en 2014, octubre, la Dinama minimiza la toxicidad de las algas. O sea, le quitó un poco de importancia a lo que fueron las conclusiones presentadas que afirmaban el exceso. ¿Estás diciendo que adulteraron los números? No. Yo te comento. Las conclusiones, todavía faltan estudios. Estamos como en un periodo de transición en el medio que tienen una confirmación de toxicidad, pero que no hay una confirmación de qué cantidad ni de si es mortal, de qué tipo es la toxina tampoco. Recordemos que en septiembre recién terminó el estudio anual, o sea, están midiendo justamente las repercusiones de ese estudio, ¿no? Sí, y esto es todos los días cosas diferentes, ¿no? También lo que me contaba la gente de Baliza, por ejemplo, que en un principio cuando llegaron los estudios de la UDELAR, el agua estaba perfecta, no estaba como se ve en el video, que volvemos a decir está en Facebook, que está verde, asquerosa, con un manto de cosas que no se sabe ni lo que es. Y son las bacterias. Eso son las cianobacterias. Y algas. Sí. Silvia Bonilla, que es la responsable del proyecto Algas, de la cual ya habíamos hablado, recomienda sobre todo la implementación de un monitoreo continuo para evitar para las empresas, ¿no? Que están allí cerca, para evitar que la situación se transforme en una destrucción irreversible de los recursos naturales del país.
Lo que preocupa son los vertidos sin tratar de la industria. ¿Qué averiguamos en la investigación? Bueno, que llevamos un importante porcentaje de los campos que rodean la laguna de Castillo fueron adquiridos hace alrededor de 4 años por el empresario López Mena. Mirá. Para la plantación de soja. Tu amigo Díaz. De soja transgénica y de sorgo de pradera artificial. ¿Es tu amigo Díaz? Ojalá fuera. No te debe invitar a algún asado algún día. Yo pensé como vas tan seguido a la República Argentina. Lamentablemente no tengo ninguna relación que me una a López Mena. Bueno. Más que profesional. Sí. Tenemos además para mostrarle la nota que pude recaudar de Enrique Rubio, el diputado de Unidad Popular. Se hizo presente en la reunión, esto era lo que nos decía. Estamos con el diputado de Unidad Popular, Eduardo Rubio. Le vamos a hacer unas preguntas. Dígame, para usted, ¿qué importancia tiene la contaminación que se está dando en el arroyo Balizos? Creo que es un hecho grave. Por suerte los vecinos acá han respondido grupalmente, conscientes de la situación, y nos parece que es un hecho más de lo que está pasando en todo el Uruguay, producto del modelo económico vigente, ¿no? Donde el agronegocio, de la mano de las multinacionales, se propone una explotación súper intensiva sin mirar los efectos que tiene sobre la naturaleza. Faltan estudios, como decían acá los vecinos, pero las cianobacterias son fruto de determinadas condiciones climáticas y de nutrientes, el fósforo entre otros, que viene de los fertilizantes, que viene de los insecticidas. Acá hablando con gente de la zona nos dicen que no queda ni mulita, no queda tatú, no queda avestruz, no queda nada, no crece el pasto porque la modalidad de explotación intensiva de las multinacionales termina en esto. Una situación grave, está afectando una reserva yo diría preciosa nuestra, como es la Laguna de Castillo, con una actividad económica intensa, la pesca del camarón, la pesca, el turismo, y creo que hay que tomar conciencia de esto y el Estado debe actuar rápidamente, generando un entorno amigable a la laguna para poder preservar esta riqueza natural. ¿Le parece que tiene alguna relación también con lo que está haciendo la contaminación en la laguna del Cisne? Quizá usted no sepa. Se trata del agua de Oce, ¿no? De la cual se abastece el 60% del país. Sí, el agua del Santa Lucía. Es exactamente el mismo problema. Pero además el agua del Río Negro es el agua del Río Uruguay. El Uruguay en estos últimos tiempos, con la invasión de la soja transgénica, con el desarrollo del biodiesel, este invento de Alur, ha transformado la agricultura que tuvimos durante mucho tiempo, una agricultura, una explotación agrícola intensa en base a agrotóxicos y a fertilizantes de uso intensivo. Eso repercute en la naturaleza. Todos los arroyos que terminan en los ríos son los cauces por los que cada lluvia va lavando eso que se va depositando sobre la tierra y contamina. Entonces hoy tenemos ese era el audio de Eduardo Rubio, ¿no, Enrique? Le mandamos un saludo. Parece que tenés un problema recurrente ahí con el tema de Eduardo, Enrique. Hay una pequeña confusión entre dos rubios. Sí, de la política uruguaya, ¿no? Es lo que tiene la política uruguaya, ¿no? 2x3. No sería, ya les voy a pedir la opinión a mis compañeros de qué opinan de todo esto, pero además no sería el único mal vertedor industrial, podríamos decirle, como decía Silvia Bonilla, ¿no? De algas del Latú. Sino que también está la ex curtiembre Braná, conocida, muy conocida acá en Uruguay, una de las más grandes curtiembres del país, que fue comprada miren esta información que recaudé hoy mismo. Es cortita, pero fue comprada por capitales brasileños en 2009 y llamada Marfrig, para luego volver a cambiar de manos, esta vez en una empresa de capitales estadounidense brasileros de siglas JBS, y se vendió, ¿saben a cuánto? Tira. ¿A cuánto? 2.750 millones de dólares. Nada más. Debía Platales, y la empresa que la compró se hizo cargo de la misma. Sus territorios comprenden las cercanías del arroyo de Balizas y la laguna de Castillos. También.
No es changa, ¿eh? No. No es changa. Muy interesante, te felicito por la nota, Eduardo Rubio. Sí, quiero agradecerle a él y a toda la gente de Balizas que se hizo presente en la reunión. Se nota claramente que estabas en Balizas, además, porque había viento. Perro que pasó por ahí atrás. Gente drogada, porque Enrique Seguramente. Rubio. Gente que se equivoca. Enrique Rubio, Enrique, claro. Claro, me cierra por todos lados. Bueno, la verdad el diputado muy bien, ¿no? Digo, se lo notó como dedicándote total la atención, digo. Se explayó lo suficiente. me Desde parece. acá Incluso el agradecimiento Sí, sí. y el saludo para el diputado Eduardo Rubio. Eduardo Rubio, muy bien. Muy bien. ¿Algo más, Tonguita? Tenemos un poquito Dale, más, dale. no sé si tenemos tiempo. Sí, dale. Bueno, esta curtiembre en cuestión, un poquito más de la información de la curtiembre mínima, es que puede procesar alrededor de 6.000 cueros por día y equivale a una facturación de 180 millones anuales y la ocupación de 1.800 personas. O sea que, importante la cantidad de residuos que debe tirar, ¿no? Sí, Se pone a pensar uno. Digo, no siempre tiene que ser el culpable el más grande, pero uno desconfía siempre de ese tipo de cosas. Y bueno, y 2x3 se hacen los vivos. ¿Qué me contaba la gente de Baliza también que pasa a veces? Sí, que me gusta quizá estos testimonios, me encanta. Me encanta, a mí no lo grabé esto, pero me lo importa, comentaban dale. y decían que, claro, muchas veces estas empresas tan grandes prefieren pagar la multa, simplemente porque en casos son multas viejas, que quizá No sale para nada ellos para ellos. son Una chirola, moneda. lo pagan con un vuelto, Claro. y así nomás. Y bueno, y prefieren hacerlo y que tener más producción, y bueno, y no le importa en el medio ambiente, ¿no? Es la gente la que nos ayuda en estos casos, gracias a los vecinos de Balizas, muy atentos, todo. Hay una onda muy de colaborar con el medio ambiente, ¿no? Y de todos de nosotros de cuidar lo que es el destino turístico también, porque todo Rocha se debería explotar más lo turístico que lo que es bueno, a la tirita pasando también en Rocha, ¿no? No sé qué opinan ustedes. Aparte sí, yo creo que justo ciertos lugares habría que protegerlos especialmente, ¿no? Estamos hablando de Balizas, no solo como un destino turístico, también como lugar natural, Rocha ¿no? en general, ¿no? Estamos hablando de los pocos que nos queda, mirá que no nos quedan muchos lugares así. Además está el puerto de Aguas Profundas en La Paloma, ahí nomás, que también altera sin duda el ecosistema y el medio ambiente, ¿no? Sí. En gran medida es una intervención a gran escala. Sí, la minería, la mega También. minería de Letirí va a ser a 11 kilómetros de La Paloma, 5 kilómetros todo de por ahí, ahí. de todo ahí en la costa. Y los vecinos de Baliza, Gastón, a todo Sí. esto, digo, preocupados. Bueno, ya te digo, viste que empecé diciendo que votaron unánimemente para denunciar este hecho. Sí, claro. Porque- Unánimemente, y los sí. vecinos ¿Cuánta de gente Baliza había estamos ahí? hablando de... Estamos hablando de unas 25 o 30 personas. Y no debe vivir tanta gente más que esa Sí, en ¿no? Balizas, digo. Vivir sí vive más gente, pero de todas formas sí, había como... Es de los pueblos. es de Me los imagino menos mucho, poblados. mucho pescador consternado, ¿no? Porque Por supuesto. son medio Fueron de- los pescadores los que alertaron el hecho de las lisas. Fue increíble. Debe vivir bastante gente. Sí, 1500 por lo menos, ¿no? Yo Más. calculo, sin saber, pero un poco Sin saber. menos capaz. Hablemos ¿eh? sin saber. Hablemos como sin dice. saber, somos especialistas. Tenemos un mensaje acá. Nos aporta la cucaracha. Sí. Unas 330 personas en el 2011 Mirá dicen vos. que vivían Mirá. en Balizas. Yo apuesto que se ha incrementado un poco el número. Sí, 350. ¿no? Sí, Algún- con alguien el que Juanpe. tenía un hijo. El Juanpe, El Juanpe se fue por ahí, Mautone. hay una más. Un hay saludo una más. para la familia Mautone Sí, que nos dio- justamente... Nos dio la estadía. Sí, De- claro. Sí, el sí. Guille nos manda un mensaje a través del mail, Sí. con carpeta@gmail. Un saludo para el búho, al fin lo escucho al aire en vivo. Que- No importa su voz rota, es su característica. dice. y es lo que dice y no cómo lo dice, ¿no? Exacto. Muy bien. Lo importante es una cuestión de fondo y no de forma, diría mi jefe. Resumiendo un poco, les podría decir que si bien la contaminación del agua no está en riesgo, del agua potable, Sí. es decir, uno puede ir a tomar tranquilo agua acá, en Balizas, tenemos ventaja y por suerte el país tiene buena agua, pero si bien la población no está afectada directamente, esto afecta fuertemente a la flora y fauna de una zona muy diversa en recursos bionaturales que se está destruyendo, como Claro. es esta de la que estamos hablando. Y bueno, esto hace años ya me contaban, lo último que me decían los vecinos era que tanto el ganado como animales, apireá, mulita, todavía se habían desaparecido de la zona. Y les parecía raro, porque esto ya consta de 3 años. Y ya si se ve en 3 años Sí, un cambio, sí, imagínate lo que puede ser en 10, imagínate lo que puede ser en 15. No podemos jugar con este Qué tipo de mal. cosas, ¿no? Perdón, yo Qué digo, mal. le demuelen la casa a la gente, pero dejan que se construyan puertos gigantes,
se hagan agujeros enormes, que se tiren contaminación, tóxicos mueran al río, no sé que cuántas se mil mueran lisas, no sé cuántas. ¿no? Y así está. Bueno, desde acá nos gusta denunciar este va a ser un espacio, una especie de denuncia también. que Nuestra siga, mesa que redonda. siga así. La gente también puede mandar su opinión, también puede mandar Sin duda. su queja. ¿Por qué Claro. no? O por qué no, me gustaría que investigues de este tema. Por ejemplo, o del otro. le daremos la importancia que Claro. corresponde. Si hay alguien que está ávido de investigación, es nuestro amigo Gastón Alvarez. Te agradezco mucho, Bob. Te agradezco mucho. Agradecerle a la gente 007. de Balizas y Sí. bueno, espérenos un poquito más, que ya vamos a andar por ahí. Ya en enero estamos Dicen- Alguna investigación más podríamos hacer. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Sí, sí. Estoy de Bueno, acuerdo. Ojalá que nos ¿qué- dejen qué- meternos a la playa, ¿no? Emi tiene algo en las redes sociales. No, seguimos teniendo saludos de nuestros oyentes, ¿verdad? Guillermo Mautone, como lo estábamos nombrando. La gente del Club Montero nos está mandando saludos constantemente. Qué grande. Gracias, al Montero. firme. Gracias por tanto, perdón por tan poco. Recordarles que nos agreguen entonces a Con Carpeta para hacerse amigo y Con Carpeta Oficial para hacer me gusta, ¿verdad? Para darnos el me gusta y poder escucharnos en vivo online desde los estudios de Green Sounds Ao Uruguay. vivo. Ao vivo. Recordarles, para confirmar esta información que estamos en vivo, son las 20:03 del 24 de noviembre de 2014. La verdad, ya estamos cerrando el programa. Ha sido un enorme placer Lo mismo digo. compartir esta emisión con ustedes. Invitarlos a los oyentes a escucharnos el próximo viernes a las 19 horas. ¿Sí? Recordarles también que estamos en una pretemporada de lo que es esto con carpeta. Esto no es nada en realidad. No es nada. Esto Estamos- es la está punta en del adelanto. iceberg. es Estamos esto. en pañales. Sí. Mi voz puede venir todavía más cascada, señores. Esto no es nada. Recordemos que también vamos a estar subiendo los programas con video, porque acá tenemos una GoPro filmando todo el tiempo. Van a estar colgados a YouTube y subidos al Facebook. Nos vamos a ir entonces con un poco de música que, a ver, Viene ¿cuáles días? The Commander, otro amigo de la casa con su tema El Señor de las Nieves. Un poquito más de hip hop. Algo así. Bueno, vamos a darle paso entonces. El Señor de las Nieves. importa perder, tiene todas las chances. Esto tiene que ser real porque ni es señor, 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 señor de las nieves. Al señor de las nieves, al señor de las nieves, no le importa perder, no le importa perder. Tiene todas las chances, baby, no va a retroceder. Su bolsa dorada, llega siempre al clan. Quiere que vos lo busques para poder entrar. Duro, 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 Esta historia habla de un señor de la nieve que llevaba una bolsa dorada. A la gente lo seguía para no dormir y después terminaba aterrada. Bueno, no era hip hop. No precisamente. Era el Commander, que también vos como me preguntaste me dejaste en una situación. Te maté. Es difícil encerrarlo en un género porque es demasiado para un solo Es género. como un metal alternativo. Es ahí. como un metal súper Con ruido de alternativo animales. y creativo, diría yo. Se me ocurre. Ahora Ahora sí, sí nos ahora estamos yendo sí. y sí nos estamos dejando con algo De de hip hop. verdadero hip hop. Sí, sí, puro.
pero del Commander. Ah, viste, yo sabía que hacía hip hop. Es el tema de la jugada del video. Es la banda sonora de la jugada. Y ahora sí. Recordemos antes que nos vemos el viernes, 19 horas, con Carpeta. Gracias por escuchar. Ya no hay valores. Se cortan solos. Nunca exploraron. La jugada. Nunca queda nada para poder seguir y vivir. Si encontrás donde jugar, no te podés equivocar. Es la jugada. No queda nada. Nunca queda nada para poder seguir y vivir. Si encontrás donde jugar, no te podés equivocar. Esta jugada, no queda nada. La jugada. La jugada, no queda nada. El doctor está en pan, el security, los gansos, los millones de cultura que buscan la sabiduría, no buscan nada de la jugada.